FOLKTALE MANIPUR bu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknono khurumjuri. Channel asida nungairaba phunga wari macha paurongna chingba kaya ama puzarake. Amadi mayamna nusibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Mayam ngasi puzarakliba wari asigi mamingdi Sandrembi cheishra. Thaina mamangayda manay phamnayba angamba amagi nupi anikhak leiramboiri. Nupi ahalduna yang khuraima aduga atombiduna sang khuraima korami. Nupi ahal yang khuraima na Sandrembi kaubi macha nupi amaga mogpa amaga poklami. Atombi sang khuraima na cheishra kaubi macha nupi ama poklami. Sandrembi gi mogpa asina yamna angang oiringayda phamnaiba angamba asi sindokredo yang khuraimana pokjabi Sandrembi di masak matau yamna tangkholboiri phajabata nattana mabukjal phaba ing tappa adumakna laikaina mabu nungsi chali sang khuraimagi machanupi cheishradi sakthi pazombini mabuksu phattabada changphanggi aduna cheishra mama machana Sandrembi mama machabu kalakpada hainingai leitabu oiri. Thaina ningtho manai angamba aduna aduk nangai yai pharamba imungdo angamba aduna sekhibadagidi nongmagi asum nangtharaktuna mama anina nongmagi singjang longkhol tawbaduna machasing adubu chawnaba yoklami. Asukwana hingnaba hotnaringai maraksida Sandrembi mama machabu matau karam tawna Manghalisiye khanbadi irep de boiri. Nongmadi Sandrembi mamaga cheishragi mamaga anido. Ngaral thingilda longkholusi haiduna longkholba chatpu oiri. Sandrembi mamadi longkhonba khudingi ngalai. Cheishragi mamana khonba khudingdi lin oina hekta lakpu oiri. Numit tasalakpagi aduwaida cheishra mamana hairaklami. Ise yengunitu uthaksida haibong amunba mayam palise chaningdro ai kakhalaga hekluge aduga thadarake isena makhada okpiyu haibong ase khara heklaga yumda chatsi asi haiduna cheishra mamadu uthakta prapra kakhatkri aduga haugadaba amunba khalaga makhada Sandrembi mamagi manakta thadarak boiri cheishra mamana uthaktagi ise how bro masina hawi ina astumna wari sana makoi ani haibong hekla kulla chara tawrambadagi cheishra mamana uthaktagi hairakpu oiri ise handakti khwaidagi hen hawba ama thadarake namit wisalaga naya kathoktuna yaw naya manungda sana thadarake Sandrembi mamadu mamit uisilaga maya launa kathoktuna yaduna leiri tanja asida cheishra mamana ngasai phakhiba tungkoldagi lin mayamdu Sandrembi mamagi matakta haidaraktuna Sandrembi mama linna chiktuna siridu asiba masado phumdi mathakta intharamaga machegi nga yawba tungkoldu puraduna cheishra mama mayum yawrakli mama lakpa ubada cheishra harauje Sandrembi mama yauraktaba ubada imaton imadi kadaida lehore karak haudribra hanglubada cheishra mamana nama karam chawbidi tungkol thanba ngai hauri limlei ngabu phahauri haina khumlammi cheishradi mamana purakpa ngadu hauna saraboiri Sandrembidi mokwana sarawan bada ngarau bizaningai leitraduna mama tonda horen ima laklaga singe ngarau khita piyu hairubabu tungkol da pakpa ngakha khara pirakpu oiri ahing thengzilaklaba fawba Sandrembi mamado laktrido Sandrembi machin mokpado ukhong tenda ngaraduna mama lakpa ngairambadagi tumthokraboiri Sandrembi mamangda mama laklaga ima gi bema nachin nokpadi ima lakpa ngairido imadi namaltona haibong mathakdagi haibong thadarakpa sasinaduna lin mayam haitharakpadagi lin na chiktuna sirido imadi lairam lenda tilledo
Ima lakpa yararoi. Nong ngang phung tawbada long paiduna aibu kholu. Ima laizanungda thengu onduna leiramgi. Ima bu pharaga. Isapuda numit mangani yoktuna thamu. Mangani subada ima amuk mi olakani. Aduga ima isa aikoi ahum amuk punna panminnasi. Asumna hairakpa tabadagi Sandrembi hik kaptuna mikap khangthok thoklakli. Mamangda mamana hairamba matung inna Sandrembi long ama paiduna mamana taklamba mafam aduda chatlaga long kholuri. Asum kholakpada ngakha ama lakli. Sandrembi na kaplaga. Ha ngakha mitangbi. Nang bukhon ba natte do. Palem ima bukhon bani. Hairaga thadokri. Mathangda ngamu amamuk laklabada. Ha ngamu misukpa. Nang bukhon ba natte do. Palem ima bukhon bani. Hairaga ngamu adusu thadok pikri. Phana kuina kholabada thengu adudi lakpa kauba laikhidra boiri. Sandrembi tengthaduna kaplei. Ha palem apokpi. Palem nang bukadaida leibage wari da kona chadi. Asumna mapi chadum taduna tengtharaga amuk hanna longdu kholakpabu handak mukti thengu adu laklaboiri. Sandrembi harauzari thengu adu puduna mayumda laklaka isaipuda yokchari. Asum tho'u haidana machi Sandrembina isaipuda yokliba thengu adu cheishrana ukraboiri aduna mamada. Ima thengu zage ise Sandrembina isaipuda yokliba thengu ase jage. Hairiduna ningai tawridu mama tona. Hai Sandrembi nang ni isaipuda yokliba thengu ado isana sage phutlaga pizau. Hairakpadagi Sandrembi kapna mai hokatuna isaipudu mai thakta thangatlaboiri. Ngaihak leiraga isaipudagi manungdagi. Sandrembi imadi khuzeng yauredo. Hairaklabada Sandrembina mai khangsa satoi. Cheishrana mamada takpadagi mama changlaklaga. Maihumna Sandrembigi makokta chusilli. Sandrembina kapna mai amuk insilli. Ngaihak leiraga isaifu manungdagi thenguna. Sandrembi imadi khwang yauredo. Sandrembi kapna mai amuk satoi. Cheishra mamana maihumna makokta hek chubi. Sandrembina mai amuk insilli manungdagi thenguna. Sandrembi imadi thabak yauredo. Hairakpada Sandrembina palem na chadi loiredo. Ha ima nangbu namutaibak mi oina ima isa unok tamlamdraboiriko. Haiduna mai amuk satoi cheishrana mahumna mategi makokta chusilli mai amuk insilli asumna thengudo phutoklaga cheishra mama machana chathokli. Sandrembi mamadi namutaibang mi oina malemsida amuk khanna ukhidri. Asumna chahi kaya mukhawkri Sandrembi cheishra anido leisa mapung pharakli. Thaza yonjaba matam oirakli. Nongmagi numitta Sandrembi cheishra machin manawna pun amaga sanabon amaga pairaduna ising sokpala poiri. Tanjasida ningthau machaga mantri machaga anisu sagol amamam tonglaga ising sokpam hidendu tamna laklidu. Pun paibi Sandrembi ki masak matau jangkholbadu ubada ningthau machagi mabukning khoidaraboiri hairei. Sanabun pubi pamdi. Jengai pubi pami. Cheishrado mathwai nungai traboi mathangi numitta. Cheishra mamagi thau insindagi cheishrana pun Sandrembigina sanabun puraduna ising sokpa laido. Madugi numittasu ningthau macha mantri macha anido amok hanna laktuna makhoi mari ising sokpam hidendu thengnari. Ningthau machana jengai pun pubi pamdi sanabun pubi pami hairaga. Sandrembibu sangol mathakta chingkhatlaga konung tamna thauduna pukri. Yumda laihoriba makwa kainabada Sandrembi awaba haibadu oiri
Aduk nungaiba awat apa leitraba konungduda leibadu maithakta phambaga chap manari kapna chada thakta numit kayani muklelakli. Matungda maupadu puraktuna konungda thamlambadagidi Sandrembi awaba kokchaki. Khara lairaga ningthogi machada luhongduna lay masida kaki. Matamgi khongjal matung inna machanupa ningthizaraba amasu phangzaki. Kalak chawbi cheishra mama machadi Sandrembi karamna. Manghalasige khanbada tumba chaba sangkhidraboiri. Adugi matungda lausing ama puthoktuna Sandrembi bu mayumda chak kauri. Sandrembi na chak chaba loiraba matungda cheishrana. Ise nangi phirol likol mayamdo ai amukta setki phajabra yengi. Haiduna lauraga loina sechin sijallabu oiri. Ngihak si halaba matungda Sandrembi na kadai ibema thengli ise satlagi likonga phirongado piraklo. Hairabada cheishrana sausinnaduna nangi phirose ngihak phoba setpa yapote. Lawjarose haiduna nangthoklaga kangkhada loina hunjinkri. Sandrembi na kuntharaga kangkhada changduna lakthokki tawringaida cheishra mamana lok sauba isingna Sandrembi gi masada haizinduna hatoklaga likol phirol na chingba mayamdu lakthoklaga cheishrabu sechin season halle aduga Sandrembi saraga konungda hankri. Ningthausu chingna singna kariso haiba ngamdana leiri. Asumna cheishrana Sandrembi saduna matam khara konungda laimasisa oiduna leiraklabu oiri. Nomagi numita ningthaugi manai pangal sajik loina sajik palingaida lam khunu amana mangondo ansillaga khonglak oiri. Ha iningthau tu kauba isa aningthau sigani phige phiyom tatkani. Ha pangal sajik loi nabungoda tamjaru nangna amuk tamdraba sagol samu sinahalagi kru khamai tat. Sajik loina wapam asi ningthauda hangatluri. Ningthausu nongma magi mamangda ukhiba lam khunu ado ningsinglaklaboiri. Lam khunu khongliba mafam aduda jattuna jeng khobam ama pairaga hairakboiri. Jekla chadi nungsibi lam khunu ho jek nungsi isa nogi thawaina onba je. Jekla nangna laklabadi nasabi aigi khobamda jekla nang butonglaru sese nabok thanna chararo. Lam khunu na irena paitharaktuna ningthaugi khobakta tonglaga seng sarari. Ningthauna mamangda taklamba mangtak lam khunudana numit mangani chupna yoktuna thamlabadi mi olakani haibado ningsingladuna kana sokhandana bon amagi manungda yoktuna thamlaboiri. Masida cheishrana chingnaraduna bondagi lam khunu ado pharaga chagem pomthokli. Ningthauna chagem pombadu chagi haina tawbada chingnaraduna cheishrada hanglakpada ponda yokpa lam khunuduni khangbadagi ningthaudo saubagi ngamkhai leitaboiri. Chadana adum maning thongda haidokredo. Kharat leiraga maphamda haijrang pambi ama haukalakli. Haijrang pambi ado chawraduna hai ama palaboiri. Ningthaugi mamangda nuhungma Sandrembi na laktuna haijrang asi mapung pharaba matamda hektoklaga numit mangani chupna chengphuda haptuna thambiyu. Ehak namu taibang mi amuk onjaraki hairabada ningthauna haijang ado mi changdanaba khajin khochinduna cheksinna thamlaboiri. Asi ubada cheishradi jingnabana loiri. Nongmadi pangal sajik kroina hai chaningi haiduna konungda asum thirakpada cheishrana maningda haijang ama palibado heklaga charo haibadagi sajik loina heklaga mayumda pukhri. Khoktuna chage tawbadagi athuba thabak ama laktuna kona charagi haiduna chengphuda thamkhibadagi numit marini subagi nungthilda ningsinglaktuna lakthoklaga thang thibada thang thiba khangdrido thang ado amuk leirami hai amuk thiba khangdri.
Sizak loidu saurduna chada chazararoi haiduna adum laithokibaduna mangani suba numita haizangdudagi Sandrembi olakpu oiri. Pau asi sajik loina konungda chatlaga ningthauda tamluri. Ningthauna chatuna Sandrembi bu laururaga konungda thamli. Aduga mabukjal phatrabi cheishrabuna maralgidamak kudakta angang olhankhraboiri. Asumna awaba khudong thiba kaya thengnaraba matungda Sandrembi amuk hanna ningthauga laiminaduna laimasiza oiduna nungaina pankhirami. Achumbana mamaida joy oi. Lanjadabi Sandrembi awaba khudong thiba kaya thengnarabasu mamaida mi oiraktuna nungaina pankhi. Pukjal phattabi cheishrana mahaki mahai saduna nganna mapunsi kemki.